lai thangka or 2022 bisino ngai tabo sing 2023 bisino sing ya prisana phajin thangni tongo or 2023 bisino sing bahake lai lai ne hingai kai to ni bising tui kai to ni kok bai kai to tamosa abini kok bai se sing rakhogoi sing himlai na nangsinai tini sinoro Colossian chapter 2 verse 67 no tam saka hingai Kristo Jisuno bugra songai phaikaba bobai thanchake tongna khlaidi amen hallelujah bini bisingo yarang sura khlaidi bini saka tui sakno songsara khlaidi norokno phringma haino poito ragrebe ambai limang tong mane tam saka bo Kristo Jisu bai Kristo Jisuno bugra songai phaikaba bobai thanchakai tongna khlaidi tamsa abo Kristo Jisuno sing bugra songai phaikatabo abon bagai sing 2022 bisino abo haki laidi kha kaham kai sini life sing sacrifice kai sing laidi kha sini asuk buko kobama samung tongmano yakarebe jora sing kaitung samungo sing map thepa abo haino sing tini 2023 bisi je phai tongmani ob bisino sing kaitune buskango khai sing bobo haki sing debo ya prisan kai 7 no sing debo ya phalai nai bini bisingo yarang suna khlaidi bini bisingo yarang mane kaitune bisingo se nung nini sakro yaphari suksini hinso bini bisingo se nung habai thangjini hinso bini sakati sakro songsara khlaidi kaitune bisinte se nung nini sakro nini family no nini nukhung no nini kobang nini busano nini busani bagai nini nukhungni bagai nung kaitun thaniwo ni yapharsi hallelujah amen abon bagai tam sa norok no phringma haino poito rarodi poito rakrdi rudugdi hambai rimang ko jinok jiep phringma ne hakero chini poito ma asaka jo krak ne jo right ei chini poito rakrdi na ka ise kaito sno te hallelujah amen abon bagai ponamang sing hambai rimang tong ri sawa habrum brum sing ponamang hambai rimang tong ne sino elam ba ko sai abon bagai sini khaki ba thidai grei 2022 bisino kaito suno askai bemar kotor yakri suno katrika accident yakri katrika singora bike gri phana khorsa brok sing bicycle chap thangbono a bicycle ni phana suno khiklai gobam accident ngai dong khamosun thiaba kaito suno a accident yakri katrika teisung gari bai thangai dong phro gobama jaga sing gari brake fail ngai gobang ma borok bai gari thutai singno ag jano kaito suno katrika teisine nukhungo asuk kebone bemar kotor hamia kotor chaya kotor mane asuk kebone manjakliya abon bagai sing kaitona hambai hallelujah amen abon bagai 2022 bisiwo kaitor asuk khairogai sine nukhung rokno naithok khlaiti saiton mahai 2023 bisino bo kaitor ya fardi bosi beba khlaidi sing ya far kange kaitor obossoi sine nukhung rokno o family rokno asuk naithok to o family rokno kaitor obossoi hambai hallelujah amen abon bagai singnoro tam saka hangkai bini bisingo si yarang sura khlaidi bini bisingo se thanjakai tongka hangkai kaitor singno bebakno hamai khlaidi hallelujah amen abon bagai tam saka ro bini bisingo si yarang sura khlaidi bini sakati se sakno songsara khlaidi jong sakno borma songsara ingai o songsara invest klaiya kaitor invest klaisi hallelujah abon bagai o songsara invest time no songsara invest klai kaitor ta songsa sidi kaiton khani bo sing invest klaisi sing life ma songsa lai nai hallelujah abon bagai te bor saka Kristo Jisu ba bugra songai phaikaba sing te o songsani borok liya ebake sing te o songsani mani rok o songsani kobang ma hamko hamya sidrano sing suri tongnai borok rok liya sing tabok mothang jak suknai borok no sing mankha mothang jak nai borok no sing sinika abon bagai sing ta mothang jak sukma jagao phaikaba sing bono bugra songai phaikaba bini kok bai bini nai matei bini dagi matei bos hamatei tong hangkai kaito suno teba hamari khlai nai chini thina hallelujah abon bagai sing o songsara singya thui thangmani ulo phana chini phalana mo thangma bagai kaito prostut hui tong hallelujah abon bagai o bisiketal khanani o bisiketal ni sal ni bagai ebake o khanani bisiketal 2023 ni o sal no
내 아비시 거라고 가이도 어스간에서는 하모니 가이도 아스간에서는 수바돈 비둘돈 뭐 가이게 한 것이는 미아박 농돈 뭐 나이게 한 것이는 미아박 함농돈 어원 바게 가이도 선선 살라야나 대신에 암사이니 그방 머신을 놓고라 나뭐 가이도는 신이야고 먹는 바게 신 수리 살라야나 바로 이게 지니 그방 뭐 어승사라 폴라동 버롱네 폴라 저도나 그 뒤마 망세 버롱네 폴라 그방 뭐 가보 란사작 망세 봉탄에 가이때면 꽃마가 함탕의 지신이 꽃마가 함탕의 아자가 와필작대인의 꽃마가 함니 비신디 보라보면 당장이 많으니 할렐루야 아버지 신이 저도 세난 국발이 아번 bagay 2000 days bisiwo sung kaitun samung tanglai kaitun kongna pilai kaitor tamosa jisu tamosa osung jaro abon se sung nai sinai abon bagay kaitun samunggo sakno invest khaina bagay sung seleya kaitun samunggo sakno invest khaina bagay sung kebo tapta seledi tam hingga kaitor nono ano osung jaro hoitoni akai sung tini bo osung jaro kurei sung khana bo osung jaro kurei abon bagay tini horopan chini langmono kaitor tlangai mano kenapa nono kaitor chini langmono tlangai thangmano abon bagay chini langmang kai osung jani pamti hai a pamti tamong kai jefro satung phayo afro po a satung ne phap direk ran chai kmai ma thang salpai khana abo haino chini langmang kha sungo kaitor tam sakang kai koboni thanai tamong kai koboni thanai thapla hai bo incha bebak chino langma direk jotoni langma pai to boy sumi pai to o jora tong sami chini langmo sung slai ni chini tomung no sung slai ni chini wan suk no sung slai ni osung sari tom tising tong ya boy kaitor bisung ha boy sung ko boy kathar ka ham kai chung boy ebo chini bekhara sung kaitor ni invest khai chi ya phar su boy pholao sung mo thang jak ni abo si sung o pam na ni bisin dia message e ke saklayo hari sung kaitor thani ba bekha kathar khai thanai bisio chini bekha hamile pa no ngui tong na kashi korasa se korako ozora wasung abo hai ke bole thani sung abo hai ri ni dang si 그 다른의 구보인의 그 하문의 가이던 타니어 대보 사크로 인베스 클레이 엄마 당삭노 대보스 미니 비시와 야람 소리 신부 카우던 위마니 파리 아스몽선 디네란 버니 kokselai bani 가이던 진이 저토네 사가오노 비니